Aduh. Dimma nyalbâr? Cara odi' tadâ'. Oh, tamanna bhâko kabbhi, yâ. Wah, bhâko rèya sè arè' adhiyâ. Dimma, Bân? Napa sakè' dimma, Bân? Ngètèng ngeblek aku. Nyarè, Bân. Nyèram, colon. Wah. Oh. Tao. Nyèram. Nyèram kok. Mongko nyèram, Bân. Dimma, Bân? Nyarè, ala ngibârè. Oh. Bân sapa ta, yâ? Cleaning, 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 cleaning. Ding. Ala. Ala la. Adâ' orèng, adâ'. Allah. Allah, jhâ' kala', jhâ' mon orèng rowa yâ, Bu, jhâ' kala'. Eh, adâ' orèng atèdung, Ki. Mon bâdâ orèng ta' ollè, jhâ'. Mon tadâ' orèng ta' arap, jhâ'. Allah, matè moso apèn bân. Allah, jhâ' kala', jhâ' kennèng pola matè sapèn. Allah, jhâ' kala'. Dhusa. Ta' ngakan sapèn bân, jhâ'. Apa kakanna, Bân? Bâh, sapèn. Ah, la nyarè laèn. Bânnya' rebbhâ, bânnya' rebbhâ. Mon tadâ' rebbhâ, pakanè bâto sapèn. La nyarè laèn. Wah, dinah la, Ka. Kok ngarè bhâi la. Bang lapar. Ngarè' mon satèya. Nyang saprè kok. Wah, arè' ka èdhi. Hei, Pur. Dimma, Bân? Ngarè' apa? Dimma ngarè', Bân? Cara odi'. Adâ' cara odi'. Yâ, rebbhâ mèya. Lèng-lèlèng, Bân. Ma' tao, Bân? Hah? Ma' tao cara odi' tadâ'? Adâ'. Boh, rebbhâna sapa, Ji? Arè' la. Adâ' orèng ambi', yâ. Ai. Aduh. Cleaning, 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 cleaning. Ding. Eh, dâ' sè andi' jiyâ, Do'. Kala' la. Tèmbhâng matè sapèn bân ta' ngakan, jhâ'. Allah. Allah, jhâ' toro' ro, jhâ'. Nyarè laèn rebbhâ, bânnya' rebbhâ. Nyarè laèn. Eh, malem la, kol bârâmpa, rè? Oh, neng naraka dâ' jhâm, Do'. Ta' tao kol bârâmpa, malem la. Kala' la. Allah, nyarè laèn, bânnya' rebbhâ, bânnya'. Wuh, arè' bhâi la, bâng lapar apa kok. Cleaning, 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 cleaning. Ghellâ' yâ, Bella. Oh, ghellâ' la. Ah, iyâ la. Apa mè' èarè'? Bâbu-yâbu èarè', kok ta' andi' kèya rebbhâ jâ, Na'? Apa nya'na? Orèng aku boleh, deh. Duh, tengngèram, aèng tadâ'. Molè. Tabu' lapar, boh. Ma' bâdâ bohong. Boh. Boh, boh, bâdâ orèng, dhi. Matè. Boh, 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 boh. Lè', lè', kena enam, lè'. Ora, lè'. Oh, apa, apa, lè'? Arapa, jâ'? Oh, paya. Ora, lè'. Paya, bân. Kok tembur, la. Pak Bur, eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapat kita simpulkan dari video tadi, janganlah mencuri, teman-teman, karena mencuri itu dosa. Sekecil apa pun yang kalian curi itu tetap dosa, teman-teman. Maka saya sarankan kepada teman-teman, janganlah sampai mencuri. Meskipun itu hanya sekedar rumput, teman-teman. Rumput dikasih ke sapi, nanti sapinya itu tidak akan barokah karena memakan hal-hal yang haram, teman-teman. Maka dari itu, janganlah mencuri. Meskipun kita sebutuh apa pun, jangan mencuri, teman-teman. Lebih baik meminta daripada mencuri. Oke, janganlah mencuri, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tongkat kaloppaè.